יארמער רב, קומטס אריבער. דער רבי האט באמערקט אז די אידישע וועלט האט נישט אזוי סאך בדחנים. אוי האט ער גערעדט פאר פייער און וואסער. די difference צווישן בדחנות און ליצנות. ערליכע אידן איז געווען אפגעפרעגט אינגאנצן. איז מ'זאגט אויף יארמער רב איז אמאל געגאנגען און געטון געקומען געמאכט. רוב איז נישט אמת פארשטייט זיך. רוב נישט אמת? פארוואס די יארמער רב איז נישט געקומען און געגאנגען אסאך? אלע רעבעס האבן געהאט א sense of humor. די רבי האט אמאל געטון any אנדערע ארבעט אדער נאר בדחנות? עפעס איינמאל וואס מ'האט מיך יא געקייטלט. משגיח? יא, ישיבה. געטריבן בחורים? יא. ני ני. so פון די זעכצן ביז די twenty one נישט קיין איין joke? כ'האף די אייבערשטער וועט מיר העלפן כ'זאל זוכה זיין צו אריכות ימים מ'זאל קענען פאררעכטן אלעס וואס כ'האב נישט גוט געטון. שלום עליכם רבי. עליכם שלום, ברוכים הבאים. קודם כל וואס מאכט די רבי? וויאזוי גייט עס? איך מאך אידישע קינדער פרייליך. פארוואס? ווייל איך וויל מאכן געלט. ער הייסט ר' חיים ברוין. ער הייסט ר' משה מילסטין. ווי זאל מען רופן? אייך? איר? די רבי. ווי מען מאכן מער געלט. אה. עכטע רבי. די רבי קען נישט cover ן inflation, צו הויך די יאר. זהו. פאר מען גייט אריין צו די episode לאמיר roll ן די prime time ads ווייל די advertisers זענען די וואס support ן אונז און מאכן אז אונז זאלן קענען אנגיין, און אויב דו האסט געזען א ad ביי אונז און דו נוצט זייער סערוויס לאז זיי וויסן אז דו קומסט פון Latest Talks אזוי גייען זיי וויסן ווייטער צו קענען advertise ן און אויכעט recommend ן אנדערע companies צו טון די זעלבע. אויב דו ווילסט אונז support ן און העלפן אנגיין קענסטו שיקן א quick pay צו donate at latest talks dot com אדער ארויפגיין אויף אונזער website צו latest talks dot com forward slash donate אדער לייגן א super thanks comment אין די comments אונטן אויף YouTube. שכוח פאר אלע וואס האבן געשיקט די קליינע donations ביז יעצט ענק האבן אונז באמת געהאלפן צו קענען אנגיין ווייטער. די קומענדיגע ad איז פאר לוסאו א diamond based jeweler וואס קומט אראפ צו דיך אינדערהיים ס'איז פאר חנוכה און דו קענסט נאך באשטעלן דיין custom piece זאל זיין גרייט פאר דיין ווייב ווייל זי deserve ט עס, און א custom piece מיינט נישט דווקא טייער, א custom piece מיינט special געמאכט פאר דיך. Once upon a time in Luso land. Luxury Kosher Villas איז די בעסטע פלאץ פאר היימישע איד צו גיין אויף vacation, יעדע ווילע איז שיין, לופטיג, מיט דריי פיר bedrooms, א אייגענע swimming pool, א כשר'ע קאך, און ס'איז fully stocked מיט אלע כשר'ע items וואס א היימישע איד דארף, אזוי ווי הבדלה לעכט, ספרים, הייס וואסער, hot plate און אפילו עכטע עסצייג און dishes. יעדע ווילע איז נאנט צו א שול, מקווה און כשר'ע געשעפטן פונקט ווי ביי דיך אינדערהיים. רוף טעקסט אדער WhatsApp זיי אויף three o five, four four nine, nine eight nine nine אדער באשטעל אויף luxury kosher villas dot com. און יעצט צו די homeowners, אויב own סטו שוין א הויז אין איינע פון די געגנטער פון Luxury Kosher Villas, איז Luxury Kosher Villas די בעסטע פלאץ צו פארדינגען דיין הויז און מאכן א income פון דעם. ס'איז דא נאך companies וואס מאכן rentals אבער קיינער איז נישט אויף די level פון Luxury Kosher Villas ווייל זיי זענען שוין אין די line איבער 15 יאר און האבן unbeatable attention to detail און customer service. טו דיך אליין א טובה און call זיי אריין צו זען וואס זיי קענען דיך צושטעלן אויף three o five, four four nine, nine eight nine nine אדער אויף זייער website luxury kosher villas dot com. ברוך השם דער רבי איז משמח וויפיל יארן שוין? שוין זעכציג יאר ברוך השם. זעכציג יאר? יא. ווען האט דער רבי אנגעהויבן לערנען? ביי וויפיל יאר אלט? פונקטליך געדענק איך נישט, ווייסטו ווען איך בין אלט געווען א קינד פון פינף יאר. Wow, און דער רבי געלערנט serious stuff אדער ס'איז? ניין, כ'קען אייך זאגן דעם אמת, אויב עטס ווילטס וויסן. איך בין געווען א קליין קינד, זענען מיר אהיימגעקומען פון אוישוויץ, א קינד פון פינף א האלב יאר, ווייניגער, נאכנישט געווען קיין נאך נישט געווען קיין נאך נישט געווען קיין זעקס יאר אלט, און נישט געווען ווי צו לערנען, נישט געווען ווי, אונז האמיר געוואוינט אין א קליין שטעטעלע פישפעקלאדיין האט עס געהייסן, נישט געווען קיין מלמד גארנישט, מיין טאטע איז געווען א סוחר ער פלעגט פארן אויף מארקן, און פלעגט איבערלאזן פאר די מאמע א צעטל מיט עברית מיט טייטש וואס מען דארף אפטייטשן די חומש וואס מען האט געלערנט, און זי האט פון דעם געקוקט טייטש וואס ווען וואס מען האט נישט געוואוסט האט זי אויפגעשריבן ווען טאטי וועט אהיים קומען ער זאל זאגן די ווערטער. אזוי אזוי איז געווען די צייט דעמאלטס נישט געווען קיין עפעס אנדערש. שפעטער איז געווארן אביסל גרעסער. וויאזוי? פישפעקלאדיין. פישפעקלאדיין? וויאזוי הייסט עס? פיש פעקלעך דיין. יא יא יא. אזוי? יא יא אבער אן די אן די. אן די ה'. יא יא. ס'איז נישט געווען קיין חדר און איין טאג צום צווייטען יא געווארן א חדר? ניין נישט געווען קיין חדר. צוויי יאר שפעטער האט מען געזען אז ס'איז נישט קיין תכלית, אריבערפארן קיין דעברעצין. דעברעצין איז געווען א גרעסערע שטעטל, און דארט איז שוין געווען א חדר אויך. ווי ווייט איז עס געווען? עס איז געווען אזוי צו פארן מיט די באן איז געוועזן א שעה צייט, ווייל מ'האט געדארפט איבערשטייגן שטאציאנען און שטאציאנען, נאר איינמאל אין וואך בין איך אהיים געפארן אויף שבת. ווי אלט? איך בין אלט אלט געווען דעמאלטס זיבן יאר אלט. זיבן יאר אלט? יא. מ'האט געגעסן טעג. טעג האט געהייסן אז יעדן טאג האט מען געגעסן ביי א אנדערן בעל הבית. יעדן טאג. און מ'האט זיך איינגעטיילט אז דער בחור האט נאכנישט וואו צו עסן, טא ער קען קומען צו מיר זונטאג. אנדערע מאנטאג קען ער קומען צו עסן, אזוי האט מען זיך איינגעטיילט יעדער איינער זאל האבן וואו צו עסן. אזוי איז געווען א יאר צייט בין איך דארט געווען. שפעטער האבן מיר שוין אריבער געצויגן זיך אויף א אנדערע שטעטל, דאס האט געהייסן הוידו סאבאסלאו, האט עטס געהערט דעם נאמען? נאך איינמאל מאל? הוידו סאבאסלאו. הוידו סאבאסלאו. האסט געהערט אמאל פון הוידו נאנאש? הוידו נאנאש האב איך געהערט. הוידו איז א מחוז אין אונגערן, געווען הוידו סאבאסלאו, הוידו האטהאז, געווען אזא חלק פון די, פון מיט הוידו'ס. חלק פון הוידו. ס'איז געווען דער סאבאסלאוער רב. למשל פארוואס האט ער געהייסן סאבאסלאוער רב? ווייל דער רב פון סאבאסלאו האט געוואוינט דארט. נא. טאקע? פאר דעם? יא. ער האט נאך היינט אויך קינדער, אייניקלעך פון סאבאסלאו, סאבאסלאוער רב'ס קינדער. על כל פנים איז מען דארט געלערנט א יאר צייט, שפעטער האט מען שוין געדארפט האבן א גרעסערע תלמוד תורה, האט מען אריבער געמופט קיין דעברעצין, דעברעצין איז שוין געווען א גרעסערע שטאט, און כ'האב דארט געגעסן טעג, און יעדע וואך, איינמאל אין וואך האט מען אהיים געגאנגען, איבעריג אזוי יעדע וואך געווען. איז דאס געווען א נארמאלע זאך? איז דאס געווען א נארמאלע זאך? יענע צייט איז געווען א נארמאלע זאך. ביי זיבן יאר אלט. זיבן יאר אלט. אזוי איז געווען. וועלכע יאר איז דער רבי געבוירן? באלד נאך די מלחמה. באלד forty five? Nineteen forty five? יא, nineteen forty six. א יאר נאך די מלחמה. נאך די מלחמה שוין. אה. So דער רבי געווען נאך אלץ אין Europe? אין Europe. אפילו נאך די מלחמה? יא. זיבן יאר? יא. איך פרעג ווער עס איז. Hello? No, not available. רבי וויל car insurance? This is staying by the way. זיי האבן געהאלטן זיבן יאר נאך די. יא. ווען די רבי געמופט צו דעברעצין. נאכדעם אריבער קיין דעברעצין. אה. יא. דער אפאר יאר שפעטער האט אנגעהויבן די רעוואלוציע פון אונגערן. 56 איז געווען די אונגערישע רעוואלוציע. So דער רבי געווען צען יאר אלט דעמאלטס? יא. Nineteen fifty six. 11 יאר בין איך אלט געווען. על כל פנים, און דעמאלטס זענען מיר אריבערגעגאנגען קיין עסטרייך, מ'האט זיך דארט באזעצט. די גאנצע משפחה? נאך נישט די גאנצע משפחה. ס'איז נישט געווען איבערגעבליבן די גאנצע משפחה? אויך א גאנצע מעשה דאס איז געווען. מ'האט פרובירט זיך אנקומען ווי שנעל קיין עסטרייך, ווייל דארט איז שוין א פרייע מדינה געווען. אנקומען קיין עסטרייך, און מ'האט געדארפט ווי פריער אנצוקומען ווי פריער. עס איז געווען א קוואטע, אויב עטס ווייסט וואס דאס מיינט, אז יעדע לאנד האט געהאט א געוויסע קוואטע וויפיל מען זאל אריינלאזן יעדע יאר, און נאכדעם וואס האט זיך געענדיגט די קוואטע האט מען געהייסן ווארטן, ווארט אביסל, נאך א האלב יאר, א יאר, שוין. אזוי ווי זייער אינטערעסאנטע מעשה געווען, עס האט זיך געענדיגט די קוואטע, איז געשען א נייע זאך, אזוי ווי אמעריקע האט געזוכט professional מענטשן, ס'איז געווען ווייניג, האט מען האט מען ווער ס'האט א א פאך וואס איז נישט דא גענוג געווען פון דעם, ווער ס'האט געהאט די פאך האט געקענט גיין אויסער די קוואטע אויך. פלוצים איז מען געוואויר געווארן אז rabbis איז נישט דא גענוג, נישט דא אין אמעריקע. איז איינער וואס איז געווען א חברה מאן איינגעפאלן, לאמיר זעהן, וועט מען זאגן ער איז א ראביי. קרא שמו בישראל ראביי. יא. מ'האט דאך אויך געדארפט האבן א כתב, ער איז א ראביי. האט מען געזוכט א עצה. כ'האב געהאט א פעטער דער טשאבער רב אויב עטס האטס געהערט דעם נאמען, געוואוינט אין לאנדאן יארן שפעטער, האט ער געדארפט געבן א שריפט אז איך קען דעם ראביי שניצלער אז ער איז א ראביי, אזוי ברענג א שריפט פון אים אז דו ביסט א ראביי, האט געברענגט שריפטן איינס נאך ס'אנדערע, און ער האט געהאט ביי זיך א שריפט פון זיין ווי ער האט געוואוינט פאר דעם, א יאר פאר דעם, און מ'איז געקומען צו אים, ער האט געוויזן א כתב אז ער איז א ראבינער פון דארט, און דא האסטו, פאר, פאר. אזוי האט מען געברענגט, איך ווייס האט פערציג פופציג rabbis. ס'איז א שפע פון rabbis. יא, יא, וואס ווייסן א גוי, גיי לערן מיט א גוי ווארט און אינטערעסאנטע מעשה האט פאסירט. קומט זיך רופט זיך אן א איד, א איד אבער געווען א מאדערנער א מיט א טשופ, ער וויל אויך. וויל אויך זיין ראביי. פארוואס נישט? מיין פעטער דער טשאבער רב פלעגט טיילן די תעודות ווער ס'וויל נאר א טובה טון פאר א איד, זייער א גוטער מענטש געווען דער פעטער טשאבער רב, קומט ער, דא האסטו נאך א ראביי, נאך א ראביי, און איין ראביי איז נישט גענוג געווען, ס'איז געווען דער פעטער טשאבער רב, אנדערע ראביי האט מיר אויסגעוועלט מיין טאטן. מיין טאטע איז געווען אין א צייט א שוחט, פלעגט שעכטן קיין מינכן פלעגט ער פארן, מיט נאך און נאך א ראביי, זיין דער ראביי שניצלער און ראביי מילער, און זיי זאגן עדות אז ער איז א ראביי. א שוחט הייסט ביי זיי א ראביי? יא, ביי זיי הייסט עס אויך. ווייל א שוחט יעוור. יא. עס גייט דורך אפאר וואכן, רוקט זיך אן א פון אמעריקאנער קאנסולאט, באזוכט ראביי שניצלער און ראביי מילער. אופס. וואס איז? געב א ראביי, האסט געגעבן א שריפט? יא. דא, מיין טאטע איז נישט אינדערהיים געווען פונקט דעמאלטס, פאר קיין מינכן שעכטן, קומען זאגן אז ער זוכט די אנדערע חתימה. איך בין געווען עפעס א יונגעלע פון פערצן פופצן יאר, געב איך מיך א רוף אן, I know how to sign, I'm a rabbi too. און די קאנסולאט הערט זיך צו, גיב אונטערשריפט, און ער געבט אהין כאילו ס'איז מיין טאטענס אונטערשריפט. זייער אינטערעסאנט געווען. קומט צום קאנסולאט, און מען זעט אז עפעס די צוויי חתימות שטימען נישט. דאס וואס מיין טאטע האט אונטערגעשריבן, און פלוצים עפעס א אנדערע אונטערשריפט. סאו עס געט געוויס אין אמעריקע א פאלשע אונטערשריפט האט געהייסן די ערגסטע זאך ביי די אמעריקאנער, ווייסט פון דעם? א forged signature. נאך אלץ. פאלשע signature דאס איז געפערליך. גייט צום קאנסולאט, רופט אריין מיין פעטער, טשאבער רב, האסט אונטערגעשריבן? יא. ווי איז דער מענדל מילער? ווי איז ער? זאגט ער, ער איז יעצט נישט דא, אבער ער איז זיין מארגן דא. מיין טאטע איז דעמאלט מארגן אויך נאכנישט פערטיג געווען, און טאג שפעטער קומט מען אריין מיט א צעטל אז דאס איז זיין חתימה. זיי האבן נישט גע'חלומ'ט אז זיי וועלן טשעקן אזא זאך. אה, okay. א טאג שפעטער זאגן די קאנסולאט אזוי, ראביי שניצלער, עמער זעהן שפעטער וואס וועט זיין מיט אים. ראביי מילער וועט קיינמאל נישט קענען קומען קיין אמעריקע, פארגעס פון אמעריקע, אזאנס איז נישט דא. און מיר זעהן ווייטער וואס צו טוהן, וואס מ'וועט אים שטראפן אויף דעם. און מ'האט נישט געוויסט וואס פון וואס די גאנצע מעשה קומט. האט זיך אויסגעוויזן, דער מאדערנער מענטש וואס ער איז געווען, האט זיך צוגערוקט עפעס ביי א חבר זיינער, ווייל ער האט געוואלט פריער גיין, ער האט געוואלט שפעטער גיין, און מען האט אים געזאגט ער איז נישט, ער האט נישט אונטערגעשריבן, דאס איז נישט ראביי מילער, נא, דו וועסט נישט קענען קיין אמעריקע קיינמאל נישט אריינקומען. אונז זעמיר געבליבן דעמאלטס נאך נאך דריי יאר, נאך פיר יאר, וואס נישט געקענט, דעמאלטס מיין מיין עלטסטע שוועסטער האט חתונה געהאט, נישט געקענט קומען צו די חתונה אפילו. זי האט געקענט גיין ווייל איר מאן איז אמעריקאנער בירגער געווען, שניצלער פון די משפחה, אבער די, שוין, אזוי זענען מיר אונז געבליבן נאך פיר יאר ביז מ'האט געקענט צוביסלעך ארויסגיין, צוביסלעך, שוין. אבער די טאטע איז אמאל אנגעקומען קיין אמעריקא אדער קיינמאל נישט? טאטע האט געקענט נאך אפאר יאר קומען, פיר פינעף יאר, און שניצלער האט אויך געקענט נאכדעם גרינגער קומען, אבער נאר אויף א וויזיט. עד היום נישט געקענט אריינקומען נאר מיט א וויזיט. Wow. אזוי איז געווען די תקופה דעמאלס. גיימער ווייטער. מיין קשיא איז געווען פריער, א שאלה געווען, אז ווען האט די רבי אנגעהויבן seriously צו לערנען? ווען ווען האט זיך די גאונות אנגעהויבן? איך בין שוין געווען זעכצן יאר אלט געווען, האט מיך מיין טאטע געשיקט קיין ארץ ישראל לערנען צו דעם אמרי חיים, דעמאלטס די ערשטע מאל וואס כ'האב געזען געהעריג א ישיבה, פארדעם האט מען מיך פון איין פלאץ אויף צווייטן עפעס געדינגען עפעס א מלמד אהער און אהין, דעמאלטס בין איך אריין אין ישיבה, דעמאלטס האב איך אנגעהויבן צו לערנען. Wow, און פון דעמאלטס איז געקומען די גאנצע זיצן און הארעווען? אלעס, אלעס האט זיך אנגעהויבן מיין תקופה פון לערנען, חסידות, אלעס דעמאלטס. ביי די זעכצן? ביי די זעכצן. Wow. ביז די זעכצן איז די רבי געווען א לעבעדיגער? א לעבעדיגער יונגער אלעמאל, יא. איך הער די מעשה מאכט jokes. אונטערשרייבן די חתימה. יא יא יא. יענץ איז געווען א serious moment. יא דאס איז געווען א, כ'האב אלעמאל געקענט משמח זיין, כסדר משמח זיין אידן, דאס האב איך יא געטון כסדר. איך פלעג ביי אזעלכע שטיקלעך אפשטעלן. למשל? איין מעשה געדענק איך, מען האט געוואוינט דארט אין עסטרייך דארט אין א לאגער איז דאס געווען, האט זיך אויפגערעגט אויף עמיצן אז אז ער מאכט jokes, איך שטער יעדן איינעם, האב איך געזאגט אבער וואסערע jokes עס מיינט, זאגט ער מיר צוואנציג מענטשן האבן געזען אז דו האסט געמאכט די joke, זאג איך יא, און 100,000 מענטשן האבן נישט געזען איך האב געמאכט די joke. אזעלכע פארטלעך וואס כ'האב געהאט, אלץ אפפרעגן יענעם, אלץ אפפרעגן יענעם. ווי אזוי ווי אזוי האט דער רבי געבויט א joke? דער רבי געהאט איין וועג ווי אזוי ער האט אנגעקוקט א זאך און. ס'איז א sense of humor דאס, יעדע זאך האב איך געטראפן א joke אויף יעדע זאך. אבער ביי די זעכצן איז דער רבי געווארן מער ערנסט אדער? יא, אפאר לערנען האב איך געווען דארט, דאס איז אויך אן אנהייב געווען, אנהייב ישיבה, וויזשניץ, און איך האב אויך געמאכט jokes. ס'האט איך געדענק ערשט ערב פסח, דאס קען איך נישט פארגעסן, מיינע חברים וואס לעבן נאך, מיין עידזש ביי גערשי שפירא ווייסט עטס ווער דאס איז? א וואוילע איד. איך געדענק דאס גוט, מ'ווארט צו דער רבי זאל אריינקומען צו בדיקת חמץ, און איך גיי צו, מ'שטייט דארט בדחילו ורחימו, דער רבי דארף אריינקומען, און איך גיי צו צו א בחור דארט, קיינער האט מיך נאכנישט געקענט, אזוי גיי צו צו א בחור פון די back אזוי, און איך מאך אים אזוי, איך דריי מיך אוועק, און מען קוקט זיך אום, ווער האט דאס געקענט טון? מען שטייט און מען קוקט דא און דארט, און שוין מען גייט אהינצער אביסל, און ער גיבט יענעם צו א צווייטן, ווער קען דאס זיין? ביז מ'האט אים געכאפט אז דער אונגערישער בחור האט עס דארט געטון א געלעכטער אפאר וואכן האב איך אויך געמאכט jokes און מ'האט געהאט א pleasure האט זיך געטון און מגיד שיעור נאך א צוויי דריי מאל האט געכאפט וואס דא גייט פאר האט ער מיך אריינגערופן הער אויס יענקל, עס איז דיך אויפפירן ווי א מענטש איז גוט, נישט פארסטו היינט צוריק צו דיינע עלטערן, האסט געהערט? מיר געבן צוויי פעטש, דא האט זיך מיך אנגעהויבן זיין ערנסט, תיכף ומיד גייסטו ארויס פון דא, האסט געהערט? דא מאכט מען נישט קיין jokes, דו ביסט נישט געקומען וועגן דא, ביסט געקומען טאטע האט דיך געשיקט זאלסט לערנען. און ווי לאנג האט עס אנגעהאלטן? א וואך צוויי? געסטראשעט, עס האט זיך געענדיגט. פעטש ארבעט פאר humor. נאכדעם בין איך געווארן פון די בעסטע בחורים אין ישיבה, פון די בעסטע. ר' גדליה נאדל, איך ווייס צו האסט געהערט דעם נאמען אמאל, איך האב נישט געהערט דעם נאמען ר' גדליה נאדל, פון די גרעסטע תלמידים פון חזון איש, איך האב ביי אים געלערנט. געדענק געדענק אזא געהערט די נאמען. איך קען אים. ליאנארדא. געהערט די נאמען. איך בין געווען פון די בעסטע בחורים ביי אים. די גאנצע ישיבה האט מיך רעספעקטירט נאכדעם. ווען ווען איז די רבי צוריק אריינגעגאנגען אין comedy? נא, דאס איז שוין איך שוין נאך די חתונה, צוויי יאר נאך די חתונה. אה, ווען די רבי חתונה געהאט? ווי אלט? twenty one. ביי די twenty one. So פון די זעכצן ביז די twenty one נישט קיין איין joke? פינף יאר. יא. ווי אזוי איז עס פינף מעגליך? דינע יארן. יא, ער איז געווען געלערנט און געלערנט, א. דער רבי געענדיגט שס אלס בחור? וואס דארפסטו דאס וויסן פונקטליך? ניין, די אנדערע, די חברה וואס הערן עס אויס ווילן וויסן. איך, מיך אינטערעסירט עס נישט. פסח ווייס איך, האב פלייסיג געלערנט, האט נישט אנגעברענגט קיין איין מינוט צייט נישט, קיין איין מינוט צייט נישט. געווען נאר לערנען און לערנען און לערנען. רבי גדליה נאדל, רבי ניסים קרליץ, האסט געהערט דעם נאמען רבי ניסים קרליץ? sure. ער איז געווען אויך מיין מגיד שיעור געווען. Wow. אה. נאכדעם איז געווען די גרויסע תלמידים חזון איש. און נאכדעם אזוי בין איך געווארן פון די גאר חשוב'ע תלמידים. ווען ווען איז די רבי געווארן יארמער רב? דאס איז געווען ווען די זיידע האט געהייסן די טשאבער רב, ער איז געווען א מפורסם'דיגער איד, און מ'האט אים גערופן טשאבער רב ווייל זייער זיידע האט געווען רב אין טשאבע. ווען ער איז נפטר געווארן די טשאבער רב, האבן זיך גענומען אלע קינדער און רופן זיך מיט דעם נאמען טשאבער רב. יא, מיכאל שניצער'ס family, נו? יא יא, מיכאל'ס קרובים. זענען אלע טשאבע אייניקלעך. יעדער האט זיך גערופן טשאבער רב. זיך מיישב געווען, וואס דארף איך האבן טשאבע, דער, יענער, דער, יארמער רב. אנהייב האט מען געלאכט אביסל, און דערנאך האט מען געלאכט אסאך. וואס איז יארמע? ס'איז א שטאט? ס'איז א פלאץ? א קליין שטעטל. ווי? א קליין דערפל אין אונגערן. אין אונגערן. הוידע יאמרע. אזוי זיי הוידו סאבאסלא, הוידו נאנאש, אזוי איז געווען יארמע, יארמי האט געהייסן די שטעטל. יארמי? יארמי, יא. יארמי איז געווען א מפורסמ'דיג שטעטל אין אונגערן, יארמע האט האב איך זיך אנגערופן, איך בין יארמער רב, און יעדער איינער האט מודים געווען, פערטיג. דאס איז. מ'האט נישט געדארפט ברענגען קיין חתימות. סתם טאלקן, יא, ס'איז געווען עדות. און היינט, אמת'דיג, פרעג א איד אין אמעריקע, אין ארץ ישראל איבעראל, גייט צו יארמער רב, זיי זיך יארמער רב, יעדער יעדער יארמער רב. וואס האט דער רבי דווקא גענומען יענע נאמען? כ'האב אנגעכאפט די שטעטל, זאג איך רבותי איך בין יארמער רב. קודם האט מען געמאכט ליצנות, יא? וואס יארמער וואס יארמער, זאל איך עס געוואויר ווערן. אפילו גער איז נישט אזוי מפורסם ווי יארמער. ס'איז נאכאמאל סוף יאר. האסט איבעריגע געלט וואס דו זוכסט זיך צו מסדר זיין? אויב יא, עפן אויף א DAF account מיט די Donors Fund. די advantage פון נוצן די Donors Fund מער ווי אנדערע DAF sponsors איז ווייל זיי נעמען נישט קיין שום fee ווען דו מאכסט א online donation, ווען אנדערע נעמען יא. וואס דאס מיינט אז די גאנצע amount וואס דו שיקסט פאר organization גייט אנקומען אן ווערן אראפגעציפט אפילו א penny פאר transaction fees, און מיט דעם האבן זיי געסעיווט לעצטע יאר אליין איבער זיבן מיליאן דאלער וואס וואלט געקענט גיין פאר fees אבער אנשטאטס דעם איז עס טאקע געגאנגען פאר charity צוועקן. אויך האבן זיי א solid software מיט זייער advanced technology system און א dedicated professional team וואס קען דיך העלפן מיט any questions וואס דו קענסט האבן איבער charity, אזוי ווי stocks, complex assets, real estate און נאך. sign דיך היינט אויף אויף די donorsfund dot org און עפן א account וואס וועט זיין דיין personal charity bank account. איינער וויל איך זאל מאכן א ad ביים רעבן. א ad? ווילסט איך זאל עס מאכן וועל איך עס מאכן. יענער הייסט interest waiver. Whatever. Interest waiver איז פאר מענטשן וואס זאמלן זיך אן אסאך געלט אויפן credit card, און זיי קענען נישט טרעפן די וועג ארויס, ווייל די בענק נעמט דיך 29 פראצענט, צווישן 20, 25 און 29 פראצענט, דאס מיין איך די העכסטע וואס זיי קענען בעטן, א מענטש ווערט אנגעזאמלט פול מיט געלט אויפן credit card, און ער באצאלט כמעט 30 פראצענט interest, זיי קומען און זיי העלפן דיך ארויס, זיי געבן דיך אז די זיי ארבעטן מיט די בענק אז מען זאל אראפרוקן די interest קודם די ערשטע זאך אז זאלסטו צאלן קלענערע payments. יא איך האב שוין געהערט אזאנס נו. יא יא זיי זענען די וואס טוען עס. יא איך ווייס נו. און זיי ארבעטן אויס א פלאן מיט די באנק אז זאלסט קענען צוריק צאלן אז זאלסט קענען אפווישן די גאנצע דאס. קיצור פאר ווער ס'ברויך אזא service זענען די חברה די בעסטע חברה. אה אבער וויבאלד איך האב נישט קיין cheap credit פטור. פטור. דער רבי איז פטור. דאס האב איך שוין געוויסט פארדעם אויך. רוף Interest Waiver אויף eight four five, four five nine, five seven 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 און באגעגן די ליכטיגקייט ביי די end פון די tunnel. דער רבי האט חתונה געהאט ביי די 21, יא. קומען קיין אמעריקע, יא. און געווען אין כולל. דעמאלטס איז געווען כולל ווייניג געווען, ווייניג כולל געווען. ווייל ס'איז געווען איינגעפירט אזוי אין אמעריקע. יא, ס'איז אפילו נישט געווען אזוי סאך מענטשן דעמאלטס, ס'איז געווען נאך די מלחמה. ווי איך האב געלערנט כולל געווען פינף אינגעלייט אינגאנצן. ווייל מ'האט עס נישט געווען איינגעפירט. שפעטער מיט די צייט האט מען שוין, עיקר האט די סקווערע רב זכרונו לברכה איינגעפירט אז מ'זאל איינפירן א יונגערמאן נאך די חתונה זאל לערנען מינימום פיר יאר. נאך די חתונה מינימום פיר יאר זאל יעדע אינגעלייט זאל לערנען. וואס האט דער רבי מיט סקווער? ער איז געווען פון די ערשטע צדיקים געקומען קיין אמעריקע, און ער איז געווען דער ערשטער צדיק וואס האט זיך באזעצט, האב איך געהאט א זכי' צו זיין נאנט צו אים לאנגע צייט, און וואס איך בין געבליבן ביים לערנען אסאך יארן, אויך מיט די סקווערע רבי'ס זכות. וואס טייטש? עס איז געווען אפאר וואכן נאך די חתונה, אפאר חדשים נאך די חתונה, און מען האט נישט געהאט קיין פרנסה, האט דער רבי געוואלט, האט מיין שווער געוואלט איך זאל ווערן א, נו. א זייגער מאכער? א זייגער מאכער האט ער אויך געזאגט, יא, אויפטראגן. אריין צו די סקווערע, מען האט אים אלץ געפרעגט, די סקווערע רבי. ניין, דאס איז איך נישט ביים לערנען, האט מיך נישט געלאזט גיין בשום אופן נישט, ער האט געהאלטן איך בין א מוכשר'דיגער מענטש, עטליכע יאר האט ער מיך אויפגעהאלטן, פאר איך האב נאך געזאגט וואס איך וויל טון, ניין דאס איז נישט ביים לערנען, האט זיך נישט געלאזט בשום אופן. Wow, איך זעה די רבי דא האט מסתם הונדערטער ספרים, דאס איז א געהעריגע ספרים store. א warehouse דאס. יא, ס'איז דא, איך ווייס נישט ווי מען גייט. מ'וועט ווייזן באלד, מ'וועט ווייזן. יא, נעם א footage. ס'איז דא דא אפאר aisles פון ספרים. יא יא. אלע די ספרים נוצט די רבי אדער ס'איז סתם איינער געבן במתנה? א מענטש האט א שיסעריי, יא? האט ער פארשידענע tools. ער נוצט די tools יעדן טאג. נאר ווען ער דארף עס האבן, האט ער עס, זאל עס נוצן. נישט ווייל ער נוצט עס יעדן טאג. וויפיל ספרים דא בערך? כ'האב נישט געקוקט אבער ס'איז אסאך ספרים, אבער ווער ס'האט זיך אומגעקוקט אביסל וועט זעהן דא א גרויסע אוצר הספרים ברוך השם. ווער האט עס מסדר געווען? אה, ס'איז נאכנישט אינגאנצן מסודר, און איך האב געהאט געווענליך א בחור, א בטלנישער בחור, און ער צוביסלעך פלעגט ער מסדר זיין. משמש בקודש. יא, און יעצט לעצטענס טאקע האב איך דאס נישט, און איך האב שוין גערעדט מיט אן אנדערן ער זאל מיר העלפן אלעס מסדר זיין. וואס לערנט דער רבי על פי רוב? וואס איז דער רבי'ס סדר הלימוד? בפשטות לערנט מען די שיעור פון ישיבה, וואס היינט איז איך לערן איך אין כולל היינט. אה יא? וועלכע כולל? שפיצער הייסט ער, רב שפיצער האט ער א כולל דא אין מאנסי. וועלכע שפיצער? יעדן טאג רב שפיצער. ווען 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 בית מדרש? נישט דער נישט דער שפיצער, אבער נישט ווייט פון דארט. שפיצער רב שפיצער. יא יא. יא ער איז מיין ראש הכולל, און די כלל תלמידי חכמים גרויסע. וואס לערנט מען? יא יעצט לערנט מען הלכות ביקור חולים למשל. וואס איז די age gap פון די רבי צו די next ע יונגערמאן וואס לערנט אין כולל? אה, כולל אינגעלייט דא דא ביז ביז ניינציג יעריגע אידן אויך. ניינציג? יא, דא אסאך אינגעלייט די וואס זיי קענען afford ן. פון יונג ביז אלט, א כולל, all ages accepted. So די רבי לערנט הלכות ביקור חולים, but איך רעד דא אין די ספרים שטוב, איך בין אנגעקומען דא אויף די טיש איז געווען דא אזוי סאך ספרים. אה, דאס איז ווען איך בין נישט אין כולל, יא, איך קום אהיים, דעמאלטס דערמאן איך מיר זאכן וואס איך האב געקוקט און איך האב נישט געטראפן, יא, קום איך אהיים, הייב איך אן נאכצוקוקן די און די ספר, ביז איך טרעף וואס איך האב געזוכט. אז דא איז דא אסאך מער זאכן פון כולל. א הלכה אין שלחן ערוך, ביקור חולים, וויפיל די שיעור פון ביקור חולים, עטס ווייסט? עס האט א. אין להם שיעור. וויפיל? אלו דברים שאין להם שיעור. אה, זאג ווייטער. I don't know by heart. גמילות חסדים. גמילות חסדים איז ביקור חולים? גמילות חסדים האט נישט קיין שיעור. אבער ביקור חולים איז א צווייטע זאך אין די משנה. ניין, צוויי זאכן. אלו דברים שאין להם שיעור, צווישן דעם איז ביקור חולים. ס'האט נישט קיין שיעור. וואס טייטש ס'האט נישט קיין שיעור? וויפיל מאל דו האסט מבקר חולה געווען דעם מענטש, דארפסטו נאכאמאל גיין מבקר חולה זיין. וואס איז די פשט אין דעם בפשטות? זאגט א פשט אין דעם. א מענטש גייט מבקר חולה זיין איינעם. אהיים גיין און צוריק קומען נאכאמאל? ניין. מבקר חולה געווען, אויב ער קען האט צייט און ער האט אנדערע זאכן אויך, אדער לערנען עפעס אנדערש, אדער טוהן עפעס אנדערש, פרנסה טוהן וכדומה, וואס ער קען נאר אראפרייסן פון זיין צייט וויפיל ער קען, דארף ער, אויב ער קען, ער קען יא. און דער חתם סופר, זייער א אינטערעסאנטע פשט. אמת האט נישט קיין שיעור, אבער א מענטש דארף טון אנדערע זאכן אויך. זאגט דער חתם סופר אזוי, א מענטש וואס זיין תורה איז חשוב ביים אייבערשטן, אזא מענטש וועט דער אייבערשטער נישט פארשערן פאר אים קיין קיין מצוה פון ביקור חולים, ווייל זיין תורה איז זייער חשוב. אויב א מענטש ער זעט אז דער אייבערשטער שיקט אים צו איז א מצוה זיין מבקר חולה זיין, א סימן זיין תורה איז נישט אזוי חשוב, גיי דעמאלטס מבקר חולה זיין. וואו, אונז האבן געהעריג געהאט יעצט א שיעור אויף ביקור חולים. יא. איז דא any הלכה ווי אזוי צו מבקר חולה זיין אדער plain קומען מבקר זיין? דאך שטייט דאך מבקר, ס'מיינט דארפסט אנקומען. וואס איז די ערשטע הלכה פון ביקור חולים? ערשט מ'קומט אריין צו א חולה דארף מען פרעגן וואס פעלט דיר אויס? וואס דארפסטו האבן? איינער וועט זאגן כ'האב נישט קיין געלט אויף צו פאר מעדעצינען, צו ברענגען געלט. נאך איינער וועט בעטען א joke אפשר. אויך, ווייל רוב מאל רופט מען מיך, רוב מאל, כ'קום אריין צו א חולה, און איך זעה נעבעך ווי ער מוטשעט זיך, די ערשטע זאך הייב איך אן מיט א joke, און דער מענטש. קוילערט זיך פאר געלעכטער. זייער אסאך מאל קומט פאר איך זיץ אפ ביי א חולה א שעה צייט צו לענגער, און נעבעך די ווייב איז מאכט זיך מיט נעבעך א קראנקע מאן, און איך מאך אים לאכן אז ער קוילערט זיך פאר געלעכטער און די ווייב אויך און די קינדער, איך קום ארויס פון דארט, שכוח איר האט אזוי משמח געווען מיין מאן, כ'האב האט אים שוין נישט געזען א לאנגע צייט לאכן, און איך געזעגן מיך און איך גיי מיר. וועלכע איז די רבי'ס בעסטע jokes? בעסטע jokes איז שאלה לאך. ביי ביקור חולים specifically. ווען מען נאך רעדן מיט שוין, איך וויל נישט פארברענגען מיט דעם קיין צייט, אבער jokes איז די ערשטע זאך וואס איך בין משמח, ווען מען זעט א מענטש ער איז צעבראכן, יארמער רב, קומטס אריבער, איך קום אריין, קודם ווערט פרייליך, דאס איז מיין דזשאב, מיין דזשאב, אכט איז דא אנדערע צרכים וואס ער דארף האבן אלס העלפן דאס און יענץ, דאס איז א צרכי החולה. אויף דעם זאגט די גמרא, אלו דברים, אט דאס איז די צווייטע זאך, שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, שוין א צווייטע זאך, והקרן קיימת לעולם הבא, וואס איז פשט? ווייל שטייט אין די חזל אז א מענטש אמאל טוט א מצוה, און דערנאך טוט ער עפעס א גראבע עבירה, נעמט מען אוועק די מצוה, און די עבירה פושט אוועק די מצוה, זאגט די גמרא, אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם והקרן קיימת לעולם הבא, דאס קען קיינער נישט צוטון, קיינער נישט, אפילו האסט געטון א עבירה, קודם די מצוה ביקור חולים, דאס קען קיינער נישט טאטשן, כיבוד אב ואם, גמילות חסדים, השכמת בית המדרש שחרית וערבית, ביי די וואס צייט פאר השכמת בית המדרש שחרית וערבית, וואס מיינט דאס? אין ארץ ישראל שלאפט מען נאכמיטאג. דאס איז א joke, אויך גוט. השכמת בית המדרש שחרית וערבית, אויפשטיין אינדערפרי פארטאגס, וערבית, און ביינאכט זאל ער אויפבלייבן ביז שפעטער. פארן דאווענען? יא. פארטאגס. פון דארט קומט עס. ס'קען זיין. אזוי איז געווען איינגעפירט ביי חסידים. די ליטווישע זיי שטעלן אויף whenever און מ'שטייט זעצט זיך לערנען, זעצט זיך דער גייט דאווענען. דאווענען גלייך, יא. ביי חסידים האט מען מקפיד געווען אז קודם פארן דאווענען מוז מען לערנען. פארשידענע א שעה צוויי דריי יעדער וויפיל צייט ער האט. יא. so דער רבי האט א וועג וויאזוי דער רבי מאכט א joke אדער ס'איז ס'פאלט איין א געדאנק? יא, איך האב שוין ברוך השם אזויפיל יארן מאך איך שוין jokes, איך דארף שוין זיך צוגרייטן אויך נישט. למשל דער רבי זעט דעם mic, וועלכע joke קען מען מאכן אויף דעם? וויאזוי וואלט דער רבי געמאכט א joke אויף דעם? איך האב געזען אזא mic. יא. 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 mic, ווי הייסט זי אויף אידיש? אויפן פלאץ. so דער רבי טראכט אזוי וואס האט מיט די mic? דאס איז אנדערש פארשטייסט? יא. אזויפיל יארן וואס מ'איז משמח, spontaneous וואס איך קום אריין הייבט זיך אן מיט א joke, איך טראכט נישט אפילו וועלכע joke. דער רבי געהאט any any comedians אדער any זאכן וואס דער רבי. any בדחן וואס דער רבי האט געזען וויאזוי ווי איז געהייסן דארט מאנדל? חיים מענדל. חיים מענדל. יא, אים האב איך געלערנט אסאך. ווער איז ער געווען? ער איז געווען א איד א אונגערישער איד, און ער איז געווען האט געהאט א גוטע טאלאנט, און ער האט מיך זייער ליב געהאט, און ווייסט פארוואס ער האט מיך ליב געהאט? אינטערעסאנטע זאך, איך האב אים אסאך אויסגעהערט, אבער איך האב געזוכט נישט דווקא נוצן זיינע jokes, ס'הייסט? די אייגענע. אייגענע. און ער האט מיך וועגן דעם ליב געהאט, ווייל די אנדערע נייע בדחנים האבן פלעגן נעמען פון אים. האט געזאגט עפעס און שוין האט ער עס געזאגט. און אנהייב האב איך אויך מורא געהאט אז ס'וועט מיר נישט גיין ווייל מענטשן זאגן נאך, דא האט עס נישט אינגאנצן נישט גארנישט פוגם געווען, וואלט געווען מיינע jokes האב איך געהאט, און ברוך השם אלעמאל האט מיר דער אייבערשטער צוגעשיקט אלעמאל jokes, אלעמאל. ברוך השם. so דער רבי האט נאר געהערט אים אדער דער רבי געהערט אנדערע אויכעט? כ'האב אנדערע מענטשן אויך געהערט, איך בין נישט געווען דער בעסטע, איך בין נישט געווען דער בעסטער בדחן, ס'איז געווען אזאלכע וואס האבן שענער געקענט גראמען, גראדע גראמען האב איך כמעט נישט געגראמט קיינמאל נישט. דאס איז א טאלאנט, דאס איז א טאלאנט, איך האב נאר משמח געווען, דאס איז געווען מיין פאך, נאר משמח געווען טאג און נאכט. אין אנהייב פלעגט זיך דער רבי יא אנגרייטן? אנהייב צייטן יא. אראפשרייבן צעטלעך? יא יא דאס האב איך אויך געדארפט, אבער נאך אפאר יאר איז שוין געווען אלץ מיין אייגענע סחורה, און דער אייבערשטער האט מיר אלעמאל מזמין געווען מעשות, אלעמאל. וואו. עפעס א דרייוו שעה סייעתא דשמיא פשוט. דורכאויס אלע יארן איז געווען איינער וואס איז ממש געווען אזוי ווי אין רבי'ן אויפגעקומען מיט גוטע אייגענע ווערטלעך. חיים מענדל איז געווען די עיקר בדחן יענע צייט, ר' חיים מענדל ער איז געווען די הויפט. וואס איז געווען זיין לעצטע נאמען? און נאכדעם נאך געווען בדחנים נאר אבער וואס צו מאכן סחורה האב איך אלעמאל פארקויפט און דער אייבערשטער האט אלעמאל מזמין געווען און אריינגעקומען איך האב נישט געדארפט זיך צוגרייטן גארנישט און ס'איז געגאנגען ס'איז געגאנגען. ווען האט דער רבי אנגעהויבן די גאנצע בדחנות זאך? די וואס? האט ער געלערנט אין כולל פאר פיר יאר, איא? יא. נאכדעם האב איך אנגעהויבן צו גיין אין בדחנות. וויאזוי איז דאס געווארן? מ'האט געדארפט א פרנסה. מ'לייגט א צעטל אין בית מדרש? יא, דארט האט זיך אנגעהויבן, טאקע ביים רבי'ן, ביים וויזשניצער רבי'ן זכרונו לברכה. אמאל בין איך אריין צום רבי'ן, כ'וועל מזכיר זיין איך האב נישט קיין פרנסה, שוין געהאט דריי קינדער שוין. זאגט מיר דער רבי, אפשר נעמסטו דיך צו בדחנות? אזוי האט דער רבי געזאגט. זאג איך, בדחנות, ווער וועט מיך רופן? זאג איך, ווער וועט מיך רופן? קיינער קען מיך נישט. זאגט ער, אזוי האט זיך עס אנגעהויבן, זאגט מיר דער רבי, אז מען וועט דיך רופן זאלסטו גיין. די ווערטער. יענעם מוצאי שבת, ס'ערשטע מאל געווען, ס'ערשטע מאל, כ'בין געפארן צו עפעס א, סתם אזוי אריינגעפארן אין שטאט אריין, עפעס א שמחה געווען, א פריוואטע שמחה, זאגט מיר איינער אויפן וועג, יענקל, אפשר הייבסטו אן צו בדחנ'ען? אויפן וועג האב איך געזאגט אפאר jokes, סתם אזוי, ווער וועט מיך פרעגן? אפשר זאגט ער מיר איך מאך חתונה מארגן, אפשר קומסטו בדחנ'ען? איך געב דיר צוואנציג דאלער זאגט ער, שוין, געקומען, מיר געבן צוואנציג דאלער, אהיימגעקומען, אויפן וועג זאגט מיר די אנדערע בעל שמחה, וויפיל נעמסטו? איך געב דיר דרייסיג דאלער, קום צו מיר, מארגן מאך איך א שמחה, אזוי האט זיך עס אנגעהויבן. דער רבי געווען נערוועז אין אנהייב? ניין, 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 דער רבי האט מיר געהייסן אז איך זאל. אה, ס'איז געווען א ברכה פון רבי'ן. דער רבי האט געזאגט, עבודת הקודש אויב געווען. מ'רופט דיך, גיי. ארויפגעשטעלט און אנגעהויבן צו זאגן. דער האט הנאה געהאט. יא, ס'איז געלונגען, געמאכט די פאר טאלער, א וואך שפעטער נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, ביז מער און מער און מער, דער אייבערשטער האט מיר געהאלפן, איך ווייס שפעטער נאך די most popular בדחן יענע צייט. דער רבי האט אמאל געטון any אנדערע ארבעט אדער נאר בדחנות? דאס איז נאר דאס. דער רבי האט באמערקט אז די אידישע וועלט האט נישט אזוי סאך בדחנים. אוודאי, צופיל בדחנים איז נישט געווען דעמאלטס אויך נישט, גוטע בדחנים איז נישט געווען, כ'רעד אויף jokes נישט. בדחנישע בדחנים, אבער מ'האט נישט געהאט קיין ברירה, ווייל די גרויסע זענען געווען ווייניג, און זיי האבן אויך שוין, איך האב גענומען צוואנציג דאלער, חיים מענדל האט גענומען 200 דאלער, ס'האט געהייסן אסאך געלט, און עס געווארן אזוי ווער און ווער. יא, but אפילו היינט איז נישט דא צו סאך מענטשן וואס מאכן jokes. comedy. העיקר איז בדחנות, יא. די רוב מענטשן מאכן גראמען און שוין. גראמען, דאס איז דאס. פארוואס איז טאקע נישט דא גענוג בדחנים? פארוואס פארוואס איז נישט דא. ווייס נישט, אלץ איז דאך א אייבערשטער פירט די וועלט, אלץ השגחה פרטית. דער רבי דארף אויסלערנען די נייע דור. איך בין שוין צו אלט צו דעם. דער רבי הערט אמאל אויס די נייע בדחנים? ווען ס'איז דא א שמחה, איך בין נישט א בדחן, הער איך אויס, כ'האב ליב צו הערן בדחנות. ס'מאכט זיך אמאל איך קום צו א שמחה, איך בין נישט דער בדחן, בפרט לעצטנס, קום איך א גאסט בין איך דארט, כ'הער אויס, איך enjoy נאך, אסאך מאל שמעקט עס מיר איך געב א קאמפלימענט, אה, איר זאגט זייער גוט, איר ווייסט אז יענקל מילער זאגט אז ער מיינט עס עפעס, איר זאגט זייער גוט, שכוח שכוח. וועם אין די היינטיגע דור האט די רבי זייער שטארק ליב? שלום פסח דים, שלום פסח הייסט ער? דים. יא דים, ער איז אויך נישט פון די גרויסע בדחנים אבער ער איז funny, ער איז funny, יא, און נאך איז דא ווייסטו שוין אין דער בדחן אין וועלכע הייסט די חסידות? ר' שלום קעסלער. יא. באבוב. באבוב. גרויסע תלמיד חכם אויך. נאך אפאר גרויסע, אויף די מינוט דערמאן איך מיך נישט, באוויסטע בדחנים דא דא איבעראל. די רבי געהערט די ממש די יונגע חברה אזוי ווי ר' וועלוול פעלדמאן פון סקווער. פעלדמאן אויך גאנץ גוט. יא. ר' יואל לעבאוויטש. יא יא. יואל לעבאוויטש אויך א טשאבא אייניקל, ניין? יא. יואל לעבאוויטש אויך, יא. שלמה הדרשן. שוועסטער גוט מענער. וועם וואלט די רבי recommended היינט פאר א עכטע גוטע בדחן? איך recommend נישט היינט, שוין נישט שוין נישט אין די line, נא. נישט אין די line. שוין דא אין אויף די אויף די ווי הייסט עס? phone book אזוי. phone book יא. וויאזוי ווייסט די רבי די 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 difference צווישן בדחנות און ליצנות? אה. זאגן, א וויכטיגע point, זייער זייער וויכטיגע point. האלט קאפ. אויף דעם איז דא א הלכה, ווייל א בדחן איז וואס ער איז משמח אידן, און איינער וואס ער איז משמח און ער באליידיגט מענטשן ביי די בדחנות, דאס איז נישט קיין בדחנות דאס איז לצנות, דאס איז די גדר פון לצנות. איינער ווערט באליידיגט? יא, עס איז דא מענטשן וואס זייער specialty איז, זיי האבן ליב צו אים אריינצופארן אזוי, offensive. Funny, פארשטייסט? און פארט אריין פאר איינעם, יענער ווערט פארשעמט, דא פלעצער וואס ביי זיי הייסט דאס א גוטער בדחן, ביי ערליכע אידן איז עס געווען אפגעפרעגט אינגאנצן. דאס איז לצנות. לצנות, דאס איז לצנות און דאס איז בדחנות, דאס איז די גדר פון די צוויי זאכן. אה, so. Any הלכות? ס'איז א מושב לצים למשל. א מושב? מושב לצים. מושב לצים. So וואס איז דאס? דאס איז לצנות וואס וואס מ. מושב לצים איז טייטש א גרויסע איסור, ומושב לצים לא ישב, דאס איז א גרויסע עבירה, דאס איז לצנות, דאס איז מושב לצים. מושב לצים מיינט אז עס זיצן מענטשן און מאכן חוזק פון אנדערע? נישט קיין חילוק, זעצט זיך אוועק צו מאכן לצנות, אן א שום סיבה, זעצט זיך אמאל אוועק, אזוי ווי היינט אויך, מען טרעפט, מען זאגט א ווערטל, דאס הייסט נישט קיין מושב לצים, אבער די גאנצע, די גאנצע תכלית איז, יא, לאמיר זיך אוועקזעצן, נו, זאג עפעס, אוי איך האב נעכטן געטראפן דעם, אוי איז ער א פארשלעפטער קרענק, אוי האט ער גערעדט פאר פייער און וואסער. Gossip. מושב לצים, דאס איז א איסור דאורייתא. So לצים מיינט נישט א joke, לצים מיינט סתם לצים איז סתם אראפרייסן יענעם. לצים, יא וואס טייטש מושב לצים איז טייטש ער זעצט זיך אוועק צו מאכן לצנות, וואס מאכט מען לצנות? נישט סתם אזוי, ווען ער מאכט די לצנות כדי משמח זיין א מענטש, עס איז צוויי jokes, ווען משמח זיין אידן, יא? דאס איז נישט קיין מושב לצים, ער זעצט זיך אוועק לצנות, לאמיר טון, וואס טוט מען דא? אוי הער אויס די joke, די joke אהער joke אהין, דאס איז א מושב לצים, דאס איז אסור מן התורה. ווי אזוי זעט דער רבי וועלכע פלאץ איז א מושב לצים און וועלכע איז נישט? דער רבי קען זען ווען מען walk ט אריין? א נארמאלער מענטש זעט עס, ווענדט זיך אוועק וואס מען טוט. אויב מען עסט פאפיטעס מיט א ביר איז א מושב לצים? ניין, ווענדט זיך וואס מען רעדט. אה, ס'ווענדט זיך וואס אז מען ער רעדט. שווייגט איז גארנישט. אה. ניין, ער זעצט זיך אוועק, מען הייבט אן צו רעדן, הייבט ער אן מיט א joke, און ער בלייבט נאך א joke און נאך א joke, דאס איז א מושב לצים, זייער גוט האט עס געפרעגט. מען מעג זאגן ליגנט פאר בדחנות? ווענדט זיך אויב מען דערקענט אויף דעם בדחן, יא, אז וואס ער זאגט איז א ליגנט, מען דערקענט. א גוזמא. יא. איך האב אמאל געהערט א מעשה, ס'איז דא זייער אסאך זאכן וואס מען זאגט נאך פון די יארמער רב. אדרבה, דערמאנסט מיך מעשה, אסאך מענטשן ווייסן. ביסט אמאל געגאנגען פרעגן עפעס א רב אויב מען מעג מעג זאגן עפעס א ליגנט ביי פאר בדחנות, דער רבי האט געזאגט יא מען מעג, די מעשה איז אויך נישט אמת. ס'אזוי. אלע מעשות גייען ארום אין די גאנצע וועלט, אין די גאנצע וועלט. וואס איז געווען די רבי'ס connection מיט די וויזשניצער רבי? די וויזשניצער רבי געגלייכט דעם רבי'ן? אה, ס'האט זיך אסאך משמח געווען. כ'דערצייל נאר א מעשה בקיצור, וויזשניצער רבי זכרונו לברכה, אמאל איז פורים געווען, די ערשטע פורים וואס איז געווען אין מאנסי, דער רבי הייסט זיך אויפשטעלן, יענקל וויל ער זיך אויפשטעלן, איך שטעל מיך אויף, און איך הייב אן צו זאגן א joke, און דער עולם הייבט זיך אן צו קאלערן פאר געלעכטער, איך געדענק נישט פונקטליך וואס דער joke איז דעמאלס געווען, איך צו נאך און נאך און נאך, האט זיך אזוי געוויינט, דער רבי האט אזוי געלאכט, נאכדעם דער רבי זאגט מיר שכוח שכוח, האט מיר דער רבי די ווערטער געבעטן, יענקל איך בעט דיך, זייער גוט געזאגט, אבער עס האט אויסגעזען ווי א טיאטער, האסט צו שטארק געמאכט, צו שטארק, בעט איך דיך, מארגן דו קומסט ארויף, שושן פורים זאלסטו מאכן אביסל ווייניגער. אזוי גוט געווען? יא, צופיל געלאכט. שוין, מארגן אינדערפרי קום איך ארויף מיט א קיטל מיט א גאנצע זאך, און יעדער שטייט שוין און איך הייב אן אזוי. דער עולם קוילערט זיך פאר געלעכטער, דער רבי האט צוגעשיקט דעם גבאי'ן. בעט איך זאג אים ער זאל ענדערש זאל ער זאגן. יא. קודם רעד. אזעלכע זאכן מיר איינגעפאלן אויף די מינוט. יא, אסאך מאל דאס איז געווען. באט וואס איז געווען די רבי'ס קאנעקשאן מיט די וויזשניצער רבי? ענק האבן אפט גערעדט צוזאמען אדער? נישט געווען אזא זאך ווי אריין גיין זיין צום רעבן רעדן אדער די וועלט אריין סתם כ'האב געדארפט כ'האב געהאט עפעס א בקשה בין איך אריין צום רעבן פרעגן וואס צו טון. נישט געווען אזא זאך ווי סתם שמועסן. נישט געווען אזא זאך. מיטן רעבן איז מען אריינגעגאנגען אהיים ביראה אריין האט מען געציטערט ווען מ'איז אריין צום רעבן. האסט נישט מורא געהאט פורים צו מאכן דזשאוקס פון די רעבע? פורים האט מען געהייסן דאס יא עפעס דאס איז געווען ביי זמן יעדן פורים יא אסאך מאל ביי שבע ברכות אויך ביי שבע ברכות געמאכט א אייניקל אדער ביי רעב'ס זון יענקל מילער זאל ארויף קומען און דעמאלטס האב איך משמח געווען. איז דא איז געווען געוויסע דזשאוקס וואס האסט נישט געקענט מאכן פאר די רעבע? געווענליך האט מען דארף אבאכט געבן וואס מ'. למשל וואס? איך דענק נישט פונקטליך אויף די מינוט, אסאך מאל, ס'איז געווען אמאל א בדחן אויך וואס האט זיך אויפגעשטעלט און ער האט געמאכט עפעס א דזשאוק האט ער געמאכט וואס ביים רעבן האט עס געהייסן נישט אזוי איידל, האט ער געווינקען מיט די האנט און געענדיגט. איר האט קיינמאל נישט געהאט די זאך? איך נישט ברוך השם קיינמאל נישט. איז עס אמת אז די וויזשניצער רבי איז געקומען מנחם אבל זיין אמאל דעם רעבן? די דזשאוק זאגט מען דאך די וועלט, ס'איז אבער נישט אמת געווען. ס'נישט אמת? די דזשאוקס ארום געגאנגען איבעראל. ער איז קיינמאל נישט געקומען מנחם אבל זיין? אוודאי איז ער געקומען. ס'ליגנט, ס'ליגנט. דאס איז א געלונגענע דזשאוק געווען און די וועלט האט עס אויפגעכאפט. איך קום נאר בתנאי אז יענקל נישט מאכט קיין דזשאוקס. איך בין געווען דער מוז אבל. פארשטייסט? נאר דעמאלטס קומט ער, ווער ס'קען אביסעלע דעם רעבן, ווער ס'קען אביסעלע מיך, ווייט פון די זאך איז אזוי רעדן צום רעבן. סאו וואס איז די דזשאוק למעשה? ער זאגט אז דער רבי האט געזאגט ער קומט אים מנחם אבל זיין, נאר אז יענקל וועט נישט מאכן קיין דזשאוקס. דער רבי איז אריינגעקומען, די ערשטע זאך וואס דער רבי האט געפרעגט, מיין מאמע איז דעמאלטס אוועק, געהאט יענע מעשה, האט דער רבי געפרעגט ווי האט זי עס געהאט, האב איך געזאגט דא אין מאנסי, האט דער רבי זיך אויפגערעגט און שוין ארויסגעגאנגען. ס'איז נישט אמת. נישט אמת. א פראסטע דזשאוק. סתם א פראסטע דזשאוק. ס'איז א מושב לצים די חברה. איך האב מיר אזוי רעדן צום רעבן. אנדערע מענטשן האב איך נישט געהאט צו אזוי צו רעדן א דזשאוק ביי ניחום אבלים נאר צום רעבן. פון ווי קומט די זאך? ס'דא מענטשן זאגן דזשאוקס, מ'זאגט יארמער רב יארמער רב יארמער רב, ס'איז דא צענדליגע צענדליגע דזשאוקס וואס מענטשן זאגן אה יארמער רב האט אזוי געטון און אזוי געמאכט איז געקומען געגאנגען. כ'האב אסאך געזאגט, פשוט. בקיצור. זייער מפורסם'דיגע בדחן געווען, זייער אסאך האב איך געזאגט בדחנות, כסדר כסדר. בקיצור מענטשן האבן שוין צוגעלייגט מעשות, שוין דארט. ניין געווענליך נישט, געווענליך נישט, נאר גוטע דזשאוקס, פארשטייסט? רוב פון זיי זענען יא אמת? מיינע דזשאוקס? יא. ניין וואס מ'זאגט נאך, וואס מ'זאגט נאך. יא, פרעג מיך עפעס איך וועל דיר שוין זאגן. יא איך דארף געדענקען יעצט. געווענליך איז עס נישט געווען אמת, פארשטייסט נישט? כ'האב געהערט, כ'האב געהערט ווען דער רבי איז אריינגעקומען וויזשניץ ראש השנה האט מען איין יאר געלייגט טשעינס אויף די באנק. יא. אה. דאס איז אמת? נע איך וויל הערן די גאנצע דזשאוק. פרעג די רעבן. לאמיר הערן די גאנצע דזשאוק. האט געמאכט טשעינס ביי די בענק. ס'איז געווען טשעינס אויף די באנק אז מ'זאל נישט קענען ארומרוקן אז זאל זיך האלטן צוזאמען. סאו די רבי איז אריינגעקומען אין בית מדרש האט די רבי געזאגט ווען איך האב מיך געשפילט מיט די בענק האט מען אויך געלייגט קייטן. יא, איך האב אויך געלייגט אמאל קייטן. די אמת איז. איז יא אמת'ע מעשה. יא, ווען די רבי געשפילט מיט די בענק האט מען געלייגט קייטלען. הער פארוואס? נו? פונקט דעמאלטס איז געווען עפעס איינמאל וואס מ'האט מיך יא געקייטלט. כ'האב געהאט עפעס א קאורט קעיס, עפעס געלט זאכן וואס כ'האב געדארפט באצאלן און כ'האב נישט געהאט צו צאלן. און מ'האט מיך אויף א האלבע שעה א שעה ווייסט ארעסטעד, מ'האט מיר ארעסטעד. איז מיר אריינגעקומען, האב איך געזאגט, קוקט דער יונה, געקוקט יעדער איינער אויף מיר, מ'האט מיך געקייטלט. כ'בין שוין געווען דעמאלטס אינדרויסן, אבער אריינגעקומען מיט דעם, האט עס געזען, מ'האט מיך געקייטלט. אין אזעלכע מצבים, די ערנסטע מצבים, ווען מ'ווערט, די פאליציי קומען אן, מ'קייטלט די רבי, מאכט די רבי א דזשאוק אדער דעמאלס. יא יא יא. וואס האט די רבי געזאגט ווען מ'האט אים געקייטלט? געווענליך וואס איך האב דאך געוויסט אז ס'איז א געלעכטער די גאנצע זאך, אבער קודם האב איך האב מיט די פאליס האב איך אויך געמאכט דזשאוקס, יא. למשל? נישט געהאט קיין פראבלעם. נישט געווען קיין ווייס איך קיין וואסערע קריים וואס איך האב געהאט. נאך פון סאטמאר רב זכרונו לברכה זאגט מען נאך אז מ'האט איינעם באשולדיגט מיט עפעס א נישט קיין גרויסע זאכן. האט אים סאטמאר רב געזאגט, ביי די אמעריקאנער איז די אלע זאכן גארנישט, גיי הרגע א מענטש וועט מען דיך ארויסלאזן באלד. יא, איינער האט מיך געזאגט אז דער רבי האט אמאל געארבעט אין וויזשניץ, געווען א manager. יא יא. יא? janitor די מעשה מיט janitor. איך בין געווען די ערשטע manager. אין חדר? ניין, אין ישיבה. אין ישיבה יא. איך האב דעמאלט נאכנישט געקענט קיין ענגליש, כמעט גארנישט. און בין אריין אין באנק צו עפענען אן account. איך האב געעפנט א account, א טאג שפעטער זאגט מיר דער באנק manager, איז געווען א איד אבער א פרייער, זאגט ער rabbi דו ביסט short אין די account, פרעג איך וויפיל, זאגט ער פופציג דאלער, איך נעם ארויס די טשעק ביכל און איך שרייב א טשעק אויף פופציג דאלער, rabbi you don't understand, you short you have to put in more money. זאג איך, here I give money. און דער גאנצער עולם האט געלאכט פון דעם אפאר טאג, אפאר וואכן. איך האב נישט אזוי גוט פארשטאנען די בענק זאכן וואס דעמאלטס געקומען פון אונגערן, פארשטייסט? ס'האט זיך לאנג אנגעהאלטן די manager job? ניין ניין, נאכדעם בין איך שוין אריין געווארן א משגיח נאכדעם. משגיח? יא, ישיבה. געטריבן בחורים? יא. ני ני. געהעריגע משגיח. דער רבי געשלאגן אדער ניין? ניין, משגיח שלאגט נישט. וואס הייסט, דער רבי האט דאך געזאגט אז דער משגיח האט אים געשלאגן, געבן צוויי פעטש. דעם ר' חיים. אה, דאס איז נישט מיין עכטע פעטש, זאג איך ווייל א. אה. פאר ליבשאפט. פאר ליבשאפט. יא. וואו, און משגיח. דאס איז אויך אינטערעסאנטע מעשה, איז אמת געווען. okay, זאג איך, give you money. איך קען קיין ענגליש קיין ווארט נישט. כ'האב יא געוואלט זאגן, וואס שטאט צו זאגן א manager האב איך געזאגט א janitor. janitor אין וויזשניץ. janitor שרייבט טשעקס, שרייבט זיי מיר אויס. דאס איז אמת'דיגע מעשה איז געווען. משגיח? פאר ווי לאנג? פינף יאר. בחורים אנגענומען ערנסט? בחורים האבן געלערנט, בחורים זייער פלייסיג געלערנט, דעמאלטס זייער פלייסיג. דער רבי מאכט jokes בשעת'ן זיין א משגיח? יא, דעמאלטס יא. כ'האב נאך היינט א tape ביי מיר, כ'האב עס ערגעץ דא. א קאסעטע? איינער שיקט מיר א, כ'האב יארן צוריק שרייבט ער, אפאר וואכן צוריק האב איך עס געטראפן, שרייבט ער, איך געדענק די יארן ווען דו ביסט געווען משגיח דא, און מ'האט געזאגט אז די שענסטע צייט איז געווען אין וויזשניץ ווען דו ביסט געווען משגיח, מ'האט מער פלייסיג צו לערנען ווי אלע יארן, כ'האב דעם tape דא, די וואך האב איך עס אויפגעליינט פאר עימיצן. ווי די קאסעטע? ברענג די קאסעטע. ניין, ס'נישט א ווידיאו. אה. ס'איז א ווידיאו? הא? ס'איז א ווידיאו? נישט א ווידיאו, עס איז נישט קיין ווידיאו. וואס איז די קאסעטע? די קאסעטע וואס די רבי האט דא, די גרויסע tape? ס'איז פיני יא, דאס איז א קאסעטע. דאס איז א VHS. דאס איז א VHS, יא? VHS tape. דאס עפעס א וועג קען מען עס עפענען, but מ'דארף דורך גיין דאס איז געבן אזא ווייס איך נישט חלילה. יא, וואס דאס איז פורים אין מאנסי? יא, ווייל ס'איז דא גארנישט דא אינעווענדיג. וואס איז נישטא אינעווייניג האט מען עס שוין מסתם ארויסגענומען, זיכער אז ס'איז נישט דא? ניין ס'איז דא אפאר אנדערע. tape אינעווייניג? יא ס'איז דא tape אינעווייניג. by the way, אויב מ'וויל דאס edit ן דארף מען עס אויפמאכן, שניידן, tape ן, נאר עכט. יא? טאקע. וועגן דעם נוצט מען עס שוין נישט. יא דארט איז דא tapes, אינטערעסאנטע tapes דארט דא. יא, כ'זעה די רבי האט א tape recorder, נאך די אלטע, די פלאכע. Wow. Cassette recorder. כ'האב דארט אינטערעסאנטע tapes האב איך דארט. דרשות פון רבנים? ניין, בדחנות. אה, בדחנות? יא. די רבי'ס אייגענע tapes? וואס די רבי האט ארויסגעגעבן? ניין, וואס מענטשן האבן עס אנגעכאפט. מענטשן אנגעכאפט. יא, כ'האב דארט שמחות. עטליכע. Wow. ס'איז דא אין די צימער דא זייער אסאך ספרים, נאכדעם דא זייער אסאך היטן אויכעט, להבדיל, שטריימלעך, היטן, קאלפיקס, ריזשין היטן, cowboy היט. אלעס כדי משמח זיין אידן. כ'האב אריינגעוואקט דא, כ'האב געמיינט דאס איז מילער שטריימל store, ווייסט כ'מיין? ס'איז יא! ס'איז ר' מילער שטריימל store. די קאלפיק פון ווי, וואס איז די מעשה מיט די קאלפיק? ברענג אראפ, ברענג אראפ. דארטן די קאלפיק איז דארטן. יא יא, קענסט טשעקן וואס דו ווילסט. ס'דא זיבן. יא. אויף די אויף די אויף די cover פון די פון די CD מילתא דבדיחותא. אה, דאס איז א אלטע קאפי וואס איך האב. וועמענס איז דאס? אה, וואס כ'האב געהאט אמאל. וואס שוין דא א נייע? דאס איז שוין די נייע. אה, דאס איז די נייע. ווי סאך קאסט אזאנס? ווי די ריזשינער שטריימל. די ריזשינער שטריימל. גיב עס א דריי בשעת נעמסט ארויס. דאס איז א חילוק צווישן לצנות און און. דאס זענען מיר משמח אידן. ער איז זייער פרייליך דער פנחס. און דארט זעסט א באנטש מיט קליינע פאפירעלעך. דאס? אינעווייניג, אינעווייניג, יא, יא, נאך אריין טיפער, יא, יא, פיל מיט קליינע פאפירעלעך פון בדחנות. וואס כ'האב נישט געהאט קיין צייט מסדר זיין געהעריג. שטייט שופר בית. שופר בית? וואס מיינט שופר בית? בדיעבד. לאמיר זעהן. די גאנצע זאכן זענען אראמיש. ברענג אהער, ברענג אהער. ניין דאס איז תורות. תורות? דאס האב איך אויך, פיל מיט תורות וואס כ'האב ליקוטים, און איך האב נישט געהאט קיין צייט מסדר זיין. דער רבי האט א ספר? דער רבי האט שוין געשריבן א ספר? אוודאי האב איך געשריבן א ספר. וויפיל ספרים האט דער רבי געמאכט? די עד גייט save ן אסאך געלט פאר כלל ישראל און ס'האט שוין געהאלפן הונדערטער ביזנעסעס. האסט א ביזנעס? hire א full time overseas remote employee וואס וועט ארבעטן פאר דיך פאר נאר זיבן דאלער א שעה אן קיין שום hidden fees. זיי ארבעטן אין דיין time zone און ס'גייט דיך save ן אכציג פערסענט אויף דיין payroll. Hiring for Less האט שוין געהאלפן קאמפאניס hire ן customer service, bookkeepers, architects, photo editing, video editing, און sales people, און נאך אסאך אנדערע. פארגעס נישט אז ס'איז נאר זיבן דאלער א שעה און ס'איז נאר 280 דאלער א וואך. פאר א full time employee וואס וועט ארבעטן פאר דיך. קאנטעקט היינט Hiring for Less אויף eight four five, six eight two, zero nine nine zero און זאג זיי אז Latest Talks האט דיך געשיקט. כ'בין recently געווען אינדרויסן פון אמעריקע, כ'בין געווען הונגעריג ביינאכט, דער וואס travel ט ווייסט פונקטליך וואס איך רעד פון, ס'איז נישט דא וואו צו עסן, כ'בין אריין אין kitchen זעה איך איינער עסט beef rib steak, ווארעמע געשמאקע beef rib steak פון Meal Mart, דאס זענען די amazing meals, און ס'איז ממש א אור מן החושך, דאס די פאפסט עס אריין אין א microwave א מינוט א מינוט א האלב, אדער אין boiling וואסער, אדער אויף א hot plate, און די האסט instantly א ready meal וואס איז flavorful און tasty, האסט דא beef rib steak, beef טשולנט, האסט פארווע products, בגזירי, קוגלעך און נאך אסאך אנדערע flavors און זאכן, האסט vegetable soup, mushroom soup, נאך א vegetable soup, chicken soup און נאך אסאך אנדערע flavors וואס דו קענסט אפילו אין אפיס, כ'ווייס מענטשן וואס צופרי האבן זיי ליב צו עסן זופ ווען ס'קאלט אינדרויסן, דאס פאפסט אריין אין די microwave א מינוט א האלב און דו האסט א amazing ווארעמע delicious זופ. אויך האט Meal Mart א נייע line פון products וואס הייסט סאלאמיניס, ס'איז beef jerky, זיי האבן אפאר אנדערע flavors, דו דארפסט עס נישט לייגן אין fridge, קענסט עס האלטן אין דיין קאר any time דו travel סט, אויב ביסט א truck driver אדער סתם אזוי אויפן road און דו זוכסט צו munch ן, דו האסט ליב beef jerky, דאס זענען sticks, ס'הייסט סאלאמיניס, ס'איז זייער גוטע flavors, available אין אלע אידישע און היימישע געשעפטן, קויף Meal Mart ready to eat products any time דו travel סט. יעצט וויל איך איר דערציילן א סוד. יא. ווילסט הערן א סוד? יא. אבער די סוד וויל איך נישט ער זאל זאגן ברבים. כ'וויל עס נישט ער זאל עס אפשרייבן. איך גיי עס נישט שרייבן. כ'ווארט ביז ער ענדיגט. okay, זעץ זיך אוועק. כ'וועל זאגן א סוד. א סוד. ששש. סוד איז אבער קיינער זאל עס נישט דערציילן. ווייל מ'רופט מיך רבי, רב. איך בין נישט קיין רבי און נישט קיין רב. ששש. דאס איז פאר די plus members. כ'האב ס'איז געווען א סוד כ'האב נישט געקענט הערן. טויזענטער טויזענטער מענטשן רופן מיך רבי, רב, רבי, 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 כמעט יעדער רופט מיך רבי, רב. נישט דאס נישט יענץ. לא דיבר ולא יער. דאס איז די בעסטע you joke. promise עס קיינעם נישט דערציילן? nope. איך קען נישט צוזאגן. ס'איז צו גוט פאר א joke. איך זאג צו. האב איך עדות. איך האב געהערט אז דער רבי האט אמאל באקומען א כתב רבנות. דאך איך האב א כתב וואס דער וויזשניצער רבי האט האב איך דא ביי אין שטוב. וואס דער וויזשניצער רבי זכרונו לברכה ווען איך האב נאך געלערנט סופרות. איך בין געווען א סופר א שטיק צייט, ווער א וואזנער איז געווען, וואס ער פלעגט זיין דער גרויסע אין דעם סופרות, בעטן א קבלה, זאגט מיר דער רבי איך קען אייך נישט, ברענגסט מיר עפעס א כתב, ביי וועם זענט איר? זאג איך אים ביים וויזשניצער רבין, און א כתב האב איך דעם צעטל אבער ביי מיר אין שטוב. שרייב איך, שרייבט ער אזוי, אני מכיר את האברך רבי יעקב מילער שהי' מוחזק בכשרות במלוא מובן המילה ויודע לדמות מילתא למילתא בסברות נכונות וישרות, דעם האט ער אונטערגעשריבן זיין נאמען, ער האט געזען דעם כתב, דארף איך שוין נישט פארהערן אויך נישט. ר' מאטעלע שרייבט אזעלכע ווערטער אויף אייך. כ'בין געזען ביי כתב סופרות. וועלכע אנדערע זאכן האט דער רבי געטון דורכאויס די יארן? משגיח, סופרות? אלעס, כמעט אלעס. למשל יא. למשל, manager? איך מיין manager. און ביים רעבן די נאנטסטע מענטש בין איך געווען אלע יארן די נאנטסטע מענטש וואס טייטש וואס מ'האט געדארפט ערב פסח כשר'ן כלים גיין פארקויפן חמץ אלעס יענקל מילער יענקל מילער אלעס בין איך געווען ביים רעבן אלעס. ראש הקהל. ראש הקהל בין איך נישט געווען. ניין. איך קיין ליגענט וועל איך נישט זאגן אפילו אויף א joke אויך נישט. אלעס בין איך געווען. וועלכע אנדערע זאכן האט איר געטון? די סארט זאכן וואס מען דארף האבן אין שטוב ערב פסח אדער מען האט געדארפט גיין נאכאמאל זיין עימיצן, דעמאלטס האט דער רבי נאכנישט געהאט א גבאי ווי היינט, היינט דער רבי האט גבאים, גיין נאכאמאל זיין, קום יענקל. און אינטערעסאנטע זאך וואס כ'האב אסאך געשמועסט מיטן רעבן דעמאלטס, אויפן וועג, איך פלעג אים נעמען אין ברוקלין מיט מיין קאר, און נאכאמאל געווען למשל, נאכדעם איז מען צוריק אהיים געפארן, אסאך מאל איז אויסגעקומען וואס איך בין מיד געווארן, בין מיד געווארן, ס'האט לענגער געדויערט אביסל די זאך, און אינמיטן וועג האב איך געבעטן אז איך בין מיד געווארן איך זאל נישט איינשלאפן אינמיטן. איך בין אפגעשמועסט אזוי ווען איך רוף מיך אן אז איך בין מיד געווארן, וואס טוט מען? האט דער רבי געדארפט שמועסן מיט מיר, בין געפארן, אבער האט גערעדט מיט מיר איך זאל נישט איינשלאפן. נו, יענקל, זאג איך פארן רבי'ן, איך בין מיד געווארן, אזוי? האט אנגעהויבן שמועסן און רעדן פון פריעריגע זאכן וואס נישט יעדער האט עס געהערט, למשל ווען ס'איז געווען די גרויסע מחלוקה צווישן בעלז מיט וויזשניץ, געדענקט עטס? עטס ווייסט נישט פון אזא זאך? איך בין נישט קיין וויזשניצער, איך בין נישט קיין בעלזער. ווען איז דאס געווען? פופציג יאר צוריק. וואס איז געווען די. די רבי פלעגט דערציילן דאס history פון פאר פארדעם, וואס איז געווען פאר די מלחמה, אויך מיט בעלז און מיט מונקאטש. האסט קיינמאל נישט געהערט פון דעם? וואס ווייסט עטס? איך האב נישט גערעדט מיטן רעבן. יא, איך האב נישט גערעדט אין די קאר, איך בין נישט זוכה געווען אזוי ווי אייך. ווען מונקאטש בעלז איז געווען אזא מחלוקה געווען, פחדים נוראים, געגאנגען אין courts און פארשידענע זאכן. און דאס פלעגט דער רבי שמועסן מיט אייך? יא, ווייל ער געדענקט אביסל פון יענע תקופה, האט מיר דערציילט וואס איז געווען דעמאלט. ס'איז פארגעסן געווארן היינט די מחלוקה, שוין אינגאנצן פארגעסן געווארן, מ'האט שלום געמאכט, מונקאטש מיט בעלז איז געווען אזא מחלוקה. און איר האט נישט איינגעשלאפן אינמיטן? איז געווען אינטערעסאנטע זאך. ס'איז געווען אינטערעסאנט, עס שלאפט מען נישט איין. האט מיר דעמאלטס געזאגט טאקע די מונקאטש פון די היינטיגע מחלוקה איז גארנישט מיט נישט קיין וואס איז יענץ געווען. so יעדע מאל איר זענט געווען אויפן וועג צוריק פון בארא פארק צו מאנסי פלעגט איר זאגן רבי יענקל זאל איינשלאפן? יא יא פשוט. נישט נאר דאס, אנדערע מענטשן מחלוקת, וואס איז נאר געווען היסטאריע, וועגן די מלחמה, ווען מ'איז אנטלאפן פון אונגערן, איך בין נאך געווען א יונג קינד, האט מיר דערציילט וויאזוי מ'איז ניצול געווארן פון די מלחמה, ווער ס'איז ניצול געווארן, וויאזוי מ'איז ניצול געווארן, אזוי איז געווען. די וויזשניצער רבי געהאט א sense of humor? אלע רביס האבן געהאט א sense of humor, יא. יא. די רבי'ס לערנען האט געהאלפן צו מאכן בעסערע jokes? אוודאי, נישט jokes, שיינע ווערטלעך, דאס הייסט מילתא דבדיחותא. יא. פארקערט, מען האט גערעדט פון דעם פאר מען זעצט זיך לערנען, זאגט די גמרא, האט מען אנגעהויבן א לערנען, כמה דפתח בשמעתתא פתח במילי דבדיחותא, אזוי האט מען אנגעהויבן יעדעס מאל לערנען. ס'איז נישט קיין ליצנות. מיט א ווערטל אנגעהויבן. איינער שרייט געוואלד דא, וואס גייט פאר? וואס איז דא דא? געוואלד! איינער שרייט געוואלד. איינער שרייט געוואלד. אה, דאס איז דער שכן דארטן, ס'איז גוט מיט אונז. זיי האבן אזא קראנקע קינדער נעבעך. ס'איז נישט מיט אונז, ס'איז נאנטע אהין. וואס איז די question? די plus question? יא, so. ביסט דאך שוין דערשראקן אז איך בין דער נעבעך. איך ווייס נישט, כ'האב געמיינט איינער protest דא. יא, כ'האב געמיינט ס'איז א קאר. איינער איז stuck אין back פון די וואנט און ער בעט העלף! העלף! ראטעוועט! ס'קען זיין ער איז upset אז טראמפ האט געוואנען די elections. דאס קען אויך זיין. נאר איך קען טראמפ. יא? יא, ער וועט זיך נישט מאכן ווייסענדיג פון דעם. וואס זאגט דער רבי אויף די טראמפ'ס געווינס? נארישקייטן. נעמט אסאך הצלחה. קיין שום שייכות נישט צו אונז. אמת'דיג. ס'דא אפאר questions וואס מענטשן האבן אריינגעשיקט פארדעם, איך פרעגן אפאר זאכן. יא, פונעם רעבען. זיי האבן א זאך וואס הייסט לעיטעסט Talks Plus. מענטשן וואס צאלן יעדע חודש, זיי ווילן, זיי ווילן, זיי enjoy ען די show, און זיי ווילן אונז זאלן אינטערוויוען אזעלכע מענטשן אזוי ווי די רבי און נאך, צאלן זיי צען דאלער א חודש אונז צו support ן. און פאר דעם באקומען זיי א bonus אז זיי קענען סיי זעהן נאך זאכן וואס אונז לייגן סתם אזוי נישט ארויף אויף די רעגולער channel, און אויכעט אז זיי קענען פרעגן פון א guest א קשיא און א שאלה וואס קומט ארויף אויפן פאדקעסט. so אונז האבן אפאר שאלות וואס די עולם האט אריינגעשיקט, די Plus חברה. די ערשטע שאלה קומט אריין פון Music Fan, אזוי רופט ער זיך. ער פרעגט צו די רבי איז אמאל אין א שלעכטע mood, אין א bad mood. און אויך פרעגט ער ווי אזוי און ווי אזוי האלט זיך די רבי אייביג בשמחה, און צו די רבי fake ט עס צו נישט. איך ענטפער נאר בתנאי אז מ'וועט נישט נוצן מיין נאמען צו דעם. ניין, קיינער נישט. עס קומט פאר אמאל אמאל, איך בין אלעמאל בשמחה, אמאל אמאל נישט. ווענדט זיך צו מיין ווייב איז אינדערהיים צו נישט. אה. און דאס איז נישט קיין געלעכטער. זי וועט נישט הערן, no worry. האסט געהערט? טאר נישט דערמאנען מיין נאמען, לייג ארויף זיין נאמען. ניין, ער וויל וויסן צו די רבי די רבי איז אייביג בשמחה צו נישט, און טאמער. לויט די אייבערשטער יא. גדליה כץ פרעגט פאר די רבי, יא. ער פרעגט, וואס איז געווען די רבי'ס בעסטע joke, און ווי אזוי האבן גדולי ישראל responded צו דעם? אה. כלל ישראל דרך כלל, איך האב משמח געווען, געלויבט דער אייבערשטער, גדולי תורה, חיים קניבסקי דארף מען מער מי לנו גדול, איך זען כמעט אלע ערליכע אידן אין דעם דור, כמעט אלע, איז דאך נישט געווען אז מען זאל מיך נישט וועלן האבן, כ'דענק נישט אזא זאך. כ'דענק נישט. ממילא איז דאס עפעס א שטיקל milestone ווי מען רופט עס אן, יא? איך קען נישט זאגן וועלכע די בעסטע joke צו וואס ס'איז געווען, נאר דאס וואס פרעגסט מיך אז וויאזוי גדולי ישראל, כ'האב נושא חן געווען כמעט אלע גדולי ישראל, כ'געדענק נישט, זאל נישט נושא חן זיין, איז דאס יא סייעתא דשמיא, מער קען איך נישט זאגן. און וואס איז געווען די joke וואס די רבי האט געזאגט פאר רבי חיים קניבסקי? האב איך נישט איבערגעזאגט? ניין. אה, לאמיר הערן די joke וואס מ'האט איבערגעזאגט פאר רבי חיים קניבסקי. רבי חיים קניבסקי איז דאך געווען א גדול וואס כל רז לא ינוס ליה. שר התורה. שר התורה, פשוטו כמשמעו. און איך האב משמח געווען כמה וכמה פעמים ביי זיינע קינדער. און ווען ער איז אנגעקומען האט מען יעדן אין די זייט געשטעלט, וואס קען נישט האבן, הונדערטער מענטשן זענען געשטאנען אמאל ביי אים, אוי יענקל ווען ער איז אנגעקומען, ער האט מיך גענומען נעבן זיך, געזעסן נעבן מיר, און איך האב אים געקענט פרעגן וואסערע שאלות איך האב נאר געוואלט, אויף יעדע זאך האט ער מיר געענטפערט, יעדע זאך. זאל מיך יעצט דערמאנען וועלכע jokes איך האב אים געזאגט, איך האב מיר באלד דערמאנט, גיב מיר צוויי מינוט. יא. די רבי וויל די נעקסטע שאלה? יא, איך האב מיר באלד דערמאנט. אברהם מאיר ב פרעגט, וויפיל פראצענט פון די jokes וואס ווערן נאכגעזאגט אינעם רבינ'ס נאמען זענען טאקע פון די רבי'ס, אדער די רבי ווערט סתם גענוצט אלס די ער זאגט scapegoat, מיינט אזוי ווי די לעזאזל. יא. אז וואס? איך האב גערעדט שמועס פריער וועגן דעם. וויפיל פון די מעשות וואס מען זאגט נאך פון יארמער רב זענען טאקע אמת, און וויפיל זענען סתם ארויפגעווארפן פון יארמער רב? פראצענט. צו די jokes איז אמת? דאס מען זאגט אויף יארמער רב איז אמאל געגאנגען און געטון געקומען געמאכט. רוב איז נישט אמת, פארשטייט זיך. רוב נישט אמת? אוודאי נישט. פארוואס די יארמער רב איז נישט געקומען און געגאנגען אסאך? יא, געקומען און געגאנגען, וואס קען איך געדענקען וועלכע ס'איז געווען אויסגעטראכט און וועלכע ס'איז געווען נישט, שווער צו געדענקען, נישט דא קיין ליגנט אין די וועלט אריין. אין די היינטיגע אין די היינטיגע יעצטיגע market איז נישטא קיין סאך מענטשן וואס מאכן jokes. יא. א מענטש וויל זיך יעצט ווערן א בדחן, וואס וואלט די רבי אים גע'עצה'ט צו טון? גראמען אדער? jokes. jokes. ביי גראמען דארף דארף מען קענען. יא, גראמען נישט. jokes נישט? jokes דארף מען מאכן. יא. דארף נישט קענען פארדעם? ניין, גראמען, גראמען דארף מען קענען. jokes. יא, jokes דארף מען טראכטן און געדענקען. הערסט פון עימיצן עפעס א joke, און געדענקסט עס. די רבי פאקט עס אוועק? יא. יא, די רבי, וויאזוי געדענקט די רבי א joke? וואס? איך בין יונגער געווען נישט געווען די פראבלעם, היינט אביסל אנדערש. אסאך מאל מ'הערט א גוטע joke, א גוטע joke, מ'לאכט, יא, טראכט זיך תיכף, אה דאס איז א גוטע joke, ס'איז מארגן איך האב מיין שמחה, ער האט טאקע תיכף. די רבי האט א וועג וויאזוי די רבי געדענקט jokes? יא, איך פלעג אסאך מער געדענקען. פשטות איז א סייעתא דשמיא, אסאך מאל איז דא וואס ס'גיסט זיך jokes יא, און אמאל דארף מען אליין טראכטן יא, אויף דער עלטער איז שוין אביסל אסאך אסאך אנדערש, אבער בפשטות האב איך אלעמאל געהאט jokes אויפן פלאץ תיכף, יעצט דארף בעסט מיך א joke דארף איך יעצט טראכטן, ס'פלעגט נישט אלעמאל זיין ביי מיר. יא? יא. ווי לאנג נעמט פאר די רבי צו מאכן א joke? נאכאמאל, קענסט מיך נישט מדמה זיין צו די פריעריגע צייטן און בפרט יעצט, איך בין נישט אזוי געזונט, פארשטייסט? אוי וויי. א גרויסע חילוק. וואס איז די נאמען פאר צו בעטן פארן רעבן? הא? וואס איז די רעבעס נאמען צו בעטן? יארמער רב. יארמער רב? אייבערשטער ווייסט שוין. יא, יא, דא טאקע אזוי רופט מען מיך. ווען איר פלעגט זיך אויפשטעלן ביי שמחות, ווי סאך ווי סאך פון די jokes זענען געווען אויפן פלאץ, פרישע jokes, און ווי סאך זענען געווען זאכן וואס שוין פון פארדעם? געווענליך ווען איך בין געווען אין די אין די גוטע צייטן יא, האב איך נישט געדארפט האבן קיין סאך הכנות. יענקל מילער, תיכף האב איך אנגעהויבן צו רעדן. גאנץ אנפאנג האב איך געדארפט אויפשרייבן, גאנץ אנפאנג, אבער לעצטנס איז אלעס געפארן, אלעס געפארן, און לעצטע היינט איז שוין גאנץ אנדערש געווארן. ווי אלט איז די רבי קיין עין הרע? דו מאכסט מיך א מעשה, איז געגאנגען אמאל איינער אין court, פרעגט אים די judge, ער קען נישט קיין ענגליש האט ער נישט געקענט, זאגט ער, זאגט ער ראביי, די judge וויל וויסן ווי אלט איז די רבי. נאכאמאל ווי אלט איז די רבי וויל וויסן די judge. נישט געוואלט ענטפערן. איז געווען דארט איינער וואס האט פארשטאנען צו חסידישע איד. ווי אלט איז די רבי קיין עין הרע? אה, ביז 120? אייבערשטער'ס הילף בין איך אזויפיל אלט. די רבי probably באקומען אסאך ברכות פאר אריכות ימים, ניין? יא געלויבט דער אייבערשטער. יא? יא, דארף האבן ווייסט פארוואס? פשטות ווייל ליידער ליידער איך האב נאך נישט מתקן געווען וואס א איד דארף האבן, נאך אסאך תשובה צו עס פעלט מיר נאך אסאך צייט איך זאל איך זאל מתקן זיין אלעס וואס איך דארף, אסאך אסאך, כ'האף די אייבערשטער וועט מיר העלפן כ'זאל זוכה זיין צו אריכות ימים מען זאל קענען פאררעכטן אלעס וואס איך האב נישט גוט געטון. אוי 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 אוי. אבער די די זאכן זארג איך נישט אז איך זאל האבן חרטה אויף די זאכן. משמח זיין אידן ברוך השם דאס האב איך גוט געטון. אויף דאס האב איך נישט קיין טייסעלי. ווייל געדענקסט די גמרא טייסעלי? לשון הגמרא. רשי זאגט תעשה לי ישולם שכרי, אייבערשטער האט מיר געגעבן א שכר, תעשה לי, אז אלץ וואס איך האב געטון, האב איך געטון נאר וועגן אייבערשטנ'ס רצון, דאס זאל דער אייבערשטער מיר ווייטער העלפן, געזונטערהייט. אמן. Wow. דער רבי האלט נאך סאך ווייטער ווי אנדערע, ווי די המון עם. יא. ברוך השם. יא. טאקע דארט אין די צעטלעך האב איך אסאך קליינע צעטלעך וואס דארט איז דא גוטע jokes. יא? איך האב נדר טראכטען די וואך, יא איינע פון די טעג ארויסנעמען די צעטעלעך, יא כ'האב א bunch, כ'האב א bunch. רבי יענקל. יא. שכוח פאר די אלע די information, די גאנצע היסטאריע, די jokes, די ווערטלעך, אלע גוטע זאכן. טויזענטער מענטשן גייען, הונדערטער טויזענטער מענטשן, וויפיל מענטשן זעען די episodes? צווישן זעכציג און אכציג טויזענט וואס מען ווייסט. צווישן זעכציג און אכציג טויזענט מענטשן גייען זעען די זאך. עפעס א message פאר אלע די אידישע קינדערלעך וואס זעען עס. קורץ און שארף. זעכציג סעקונדעס. מען בעט אלע די guests וואס קומען ארויף אויף די show, מען בעט זיי זעכציג סעקונדעס, עפעס וואס איינער קען מיטנעמען אויף ווייטער. די וויכטיגסטע message וואס איך קען זאגן איז, אז די תכלית פון jokes זאל נאר זיין מיט איין כוונה, אדער צו מאכן פרנסה פשוט, א פרנסה צו מאכן איז א מצוה, פרנסה צו מאכן איז א מצוה, אבאכט געבן חלילה ס'זאל קיינעם נישט זיין קיין ניבול פה. און וואס מען דערציילט מעשות אפילו עס איז נישט אמת הייסט נישט קיין ליגענט ווייל מען ווייסט ווער ס'זאגט עס ממילא איז נישט קיין ליגענט, און נאך א זאך א ליגענט איז נאר די איסור ווען מען וויל עפעס מרוויח זיין, א ליגענט. בכלל צו זאגן מען טאר שקר מען טאר נישט זאגן קיין שקר און נאר ווען ווען מען טוט פון עפעס א תועלת ער וויל ער וויל מאכן געלט ער וויל ער וויל אפנארן עימיצן דאס הייסט אבער ווען נישט סתם ער דערציילט א מעשה און מען ווייסט ער איז א בדחן דאס הייסט נישט קיין ליגנט מען ווייסט וואס וואס אז ער איז א בדחן ווען ער וואלט געווען א ווען ער וואלט געווען א מלמד אדער וואס און ער דערציילט זאכן וואס איז נישט אמת איז קיין שום היתר נישט. נאך מער וואס איך קען דערציילן א מעשה ביים אונזער רבי זכרונו לברכה וויזשניצער רבי. כ'האב געהאט א, זאג נישט ווער דאס איז, מ'האט געזוכט א מלמד, און דער רבי האט מיך אנגערופן, האט געוויסט איך קען דעם מלמד, איז געווען א גוטער מלמד, האט דער רבי אריינגערופן, וואס זאגסטו צו דעם און דעם מלמד, קענסט אים דאך אים גוט? האב איך געזאגט פארן רעבן, ער איז א גאר א גוטער מלמד, אבער דער איז א שקרן, ער זאגט ליגנט. למשל, ער קען אמאל זאגן נאר פאר א יונגל, איך זעה אויף דיין שטערן אז היינט האסטו נישט אפגעגאסן די וואסער. ער האט געוואלט ארויסציען פון אים אז ער זאל מודה זיין עפעס צו וואס. איז ער געווארן אפגעפרעגט ביים רעבן תיכף. ליגנט זאגן? קענסט אים זאגן זאג מיר דעם אמת, זאג יענעם, איך זעה אויף דיין שטערן האסט נישט אפגעגאסן נעגל וואסער, איך זעה אויף דיין שטערן ביסט אויפגעשטאנען שפעט. זאג איך רבי האסט מברר געווען אז ס'איז נישט אמת? איך ווייס אסאך בחורים אין יארן יארן צוריק וואס זענען אראפ פון וועג וועגן אזאלכע זאכן. כן, מ'האט אים געסטראשעט, דו האסט נישט, האסט יא נישט געגאסן נעגל וואסער, און אנגעהויבן צו געבן פעטש, אהער אהין, און אזוי פארביטערט געווארן יענער, האט אויסגעטון דעם קאפל און איז זיך געגאנגען. איך ווייס אזעלכע מעשות, איך קען די מענטשן. וואס קען די עולם נעמען אויף ווייטער? עפעס א לעצטע זאך וואס די עולם קען נעמען אויף ווייטער? קודם, ווי דער ווילנער גאון שרייבט אויף א פלאץ, כ'האב ענק אפשר נאכגעזאגט שוין פריער, ווילנער גאון זאגט אויף א פלאץ, מצוה גדולה לשמח כל אדם. די ווערטער זאגט דער הייליגער ווילנער גאון, מצוה לשמח כל אדם. ס'איז בתנאי וואס מ'האט געשמועסט פריער, אבער דאס איז די גאנצע כוונה, מ'ווייסט אז ס'איז א בדחן, איז אוודאי און אוודאי א גרויסע מצוה, און בעיקר וואס מ'האט פריער געזעהט, פריער ס'זאל נישט זיין קיין ביטול תורה, און ביטול תורה האבן מיר שוין אויך געשמועסט, אז עס שטייט אז די צווישן די קניני תורה במיעוט שיחה, תורה ווערט נקנה מיט ווייניג רעדן, פשטות מיינט מען ער זאל ווייניג רעדן, ווי ווייניגער, אינגאנצן נישט איז נאך בעסער, ניין, זיי זאגן פשט איז במיעוט שיחה, אביסל זאל מען יא רעדן, אביסל יא, דאס פעלט אויס. במהרה בימינו. מ'דארף זיך אנווינטשן א ברכה. עס זאל מצליח זיין. אמן. וואס טייטש הצלחה? זיין שטיל דארט אין די back. הצלחה איז טייטש די ווארט הצלחה איז א גראסערי, ניין? They didn't pay for an ad, איין מינוט. הצלחה מיינט מצליח זיין, ס'זאל נישט ארויסקומען א מכשול וואס מען טוט, מען גייט איינקויפן, מען גייט shopping, מען גייט anything וואס מען גייט טון, יא, יעצט דארף איך דאס טון, יעצט דארף איך דעם, מען זאל נישט נכשל ווערן, א מענטש מאכט טעותים, מענטש וואס איז שוין דערנאך, בעט מען ביים אייבערשטן הצלחה, הצלחה איז טייטש אז וואס איך טו זאל קיינמאל נישט ארויסקומען א שלעכטע זאך, דאס איז הצלחה, דאס ווינטש איך ענק אויך. שכוח פאר אלעס, פאר די צייט, ס'איז א זאך וואס איז זייער א unique opportunity ווי זאגט מען אין ענגליש, ווייל כ'ווייס נישט ווען די לעצטע מאל איינער געהאט א אינטערוויו מיטן רעבן, אפיציעל? ס'איז געווען אזא זאך? אזא אינטערוויו? יא. דער רבי האט שוין אמאל געהאט אזא אינטערוויו? אדער נאר אין נישט אזא צייטונג? לאנגע, יא יא אסאך מאל קומט אריין צו מיר. וואס מען שרייבט פאר א magazine. פאר א magazine יא. אבער מיט mics קיינמאל. נישט מיט mics געווען אזא זאך. ניין ניין דאס נישט. סאו. איך בין זייער פרייליך אז איך האב געקענט העלפן. שכוח. זייער גערן זייער גערן. דער רבי האט אונז געהאלפן. יא. יא, זייער גערן. ווייל די עולם גייט. ס'איז א חסד ענין, חוץ פון משמח זיין, פשוט א מצוה, א חסד, א טובה טון איז א חסד, ס'איז א דאורייתא. די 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 עולם גייט ווילן וויסן אויב Latest Talks איז געווען יארן צוריק דעמאלטס אין יענע צייט וואס די רבי איז געווען פארוואס האבן זיי זיך קיינמאל נישט געטראפן? יעצט ווייסן זיי האבן זיך יא געטראפן מ'האט געמאכט א אינטערוויו עס איז געווען עס איז געשען. לכל זמן ועת לכל חפץ, אזוי שטייט אין משלי, יעדע זאך האט זיין צייט. גרויסן שכוח רבי, אריין געבענטשט, Anytime. געזונטע לאנגע יארן. אמן. הרחבת הדעת, אמן. לערנען זיצן און הארעווען. חברה, like comment subscribe אויב דו האסט הנאה געהאט, און sign דיך אויף צו Latest Talks Plus, support אונז אונז זאלן קענען מאכן נאך אזעלכע שמועסן, און זיי געזונט. זיי געבענטשט.